Malo le galulue, talofa lava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. Ua saunoa manino le Loia Sili a le atunuu Mark Dreyfus, o le peimeni sa totogi e le Faigamalo a le Commonwealth i le tamaitai o Brittany Higgins sa faia i le tusi tulafono. O le faatalanoaga i luga o le polokalame le Today na fesiligia ai le alii loia i le tulaga o le vaegatupe lea sa tuuina i le tamaitai sa faigaluega i le Ofisa o le Palemene lea na tele ai le mau lipoti a le au faasalalau i se taimi e le i mamao atu ina ua ia faailoa sa faia ni uiga matagafai faamalosi ia te ia e se isi foi alii e faigaluega ai i le Palemene. O se mataupu ua gugulu ai le atunuu i le tele o le mau faamatalaga ua aliae nei, ma le mataupu lea e aofia ai ma le vaegatupe o le compensation sa tuuina i lea tamaitai. Fai mai le alii Loia Sili, e taatele le faiga lea a le Commonwealth o le faamautu o se mataupu i tulaga faapea, ae ia ioeina le faatumau pea o lona tulaga faalilolilo, confidentiality. Taua foi le alii loia, e le o se mea fou le tulaga lea o le totogi o se tupe ae le i iloa ma maua le faaiuga o se faamasinoga. Faailoa e le sa avea ma Minisita o le Puipuiga i le Faigamalo talu ai o Linda Reynolds, e na te ono tuuina le mataupu lea i le Komisi Suesue i tulaga o faiga faaalatua ma faiga le sao po o le Anti-Corruption Commission pe a amata a latou galuega ia Iulai. E le itiiti foi le 4,000 le faasalaga tupe o le a tuuina i ave loli o loli tetele i Niu Sauelese pe afai e ave ane loli i lalo o tunnels i le aai. O se vaega lenei o le taumafaiga ua faia i le maea o nai faalavelave talu ai nei, na matuai poloka ai femalagaaiga i ana po o tunnels i Sini, ona o faaletonu faapea. O le a faaopoopo atu i lea faasalaga tupe le faaleaogaina o le laisene o le avetaavale po o le aveloli mo le 6 masina faapea foi ma le lesitala o le loli. Saunoa le Minisita o Auala Josh Graham, o aveloli lelei e silafia lava e latou le maualuga e tatau ona i ai a latou loli e mafai ai ona ulufale i tunnels. Peitai, e i ai lava si vaega itiiti o aveloli e le o manatu i lea tulaga.